Condição estrada e a rato público A dificulta agricultor fazer o produto para o mercado. Comunidade de agricultor e posto administrativo Hatubiliko, município Ainaro, Halerik Nafatin Konaba Estrada, ligação Nunumoge ho Hatubiliko, Aitutu ho aldeia Maluhulu no Malumera, Nebeto Orasne at Bebeik, Baradio Comunidade Mauloko Mobisi sexta semana ne. Administrador posto Hatubiliko reconhece, situação ne acontece que leurona no se dau que resolve Nafatin. Kahanoi ba estrada ne importante liu. E hamos foi em mai loro de rua mai beha hore ha ne comunidade sira mbara kliu maka sira nia modo estrada depois sira nia sasan sira nia ha o hore kata ladun estrada ladia depois sira mos tutor deik sira laho ain tula ho kuda atu ba ho kareta mai be estrada ladia knebe hamos hanesan autoridade de reposto né ao centro preocupado teves ao quando em loss foi hang maka tu colia mai be administrador na hira ne be mak livona sira sempre que este estrada mai be to agora si dau iha de saunida positivo atu nune atu bele alcança a minha objetivo ne be mak durante ne a mi husuno a mi hakara. Administrador Fong me promete, ninia parte se husuna fatin ba parte competente e a nível município no mos nacional, o di bele resolve questão ne. Sei buka dala, o inxama katu bele resolve problema ba liu ba desenvolvimento, me bem que durante ne ia posto de ne ia falhanço, e kohano in hanesan administrador Fong, laos milagre ya tu bele halulalais, mai be atuensa anesan autoridade máximo ya poste dene hau sempre buka opera ko autoridade ni bem ke competencia atunone bele hamut ko hau i hamut ko poko atunone bele alcance objetivo ni bem ka hau mi hanoi posto administrativo Hatubiliko i hasuku tolu anesan mausiga mulo nonunumoge tuir senso uma kain rihun rua sanulu resin lima, total populasao iha posto administrativo Hatubiliko, hamutuk rihun sanulu resin rua atusia nen nulu resin nen.